Ekipa Servisu Saneamentu Munisípiu Dili hahú monta fatin lixu 7000 iha kapitál Dili. Servisu Saneamentu Munisípiu Dili servisu hamutuk ho kompañia Sina Harbour hahú monta fatin lixu hamutuk 7000 iha Dili laran, hodi bele fasilita komunidade atu soe fo'er. Husi lixeira 7000 ne'e, 500 monta hotu ona iha bairru no instituisaun públiku sira, área suku Caicoli nian, nune'e komunidade labele lalin fo'er bá soe iha fatin lixu ne'ebé antes ne'e saneamentu monta ona iha estrada públiku, tanba komunidade iha bairru sira mak prodús fo'er barak liu. Xefe Servisu Saneamentu Munisípiu Dili, Domingos da Costa hateten, Munisípiu Dili koordena ona ho kompañia Sina Harbour hodi monta fatin lixu iha bairru no instituisaun públiku sira iha kapitál Dili. Programa atu instala lixu kuaze 7000 iha ita-nia sidade Dili. Maibé instala etapa por etapa. Instala uluk 1000, depois tuir fali mai, iha fatin balu ke seidauk instala, parte kompañia sei hala'o nafatin programa ne'e to'o remata. Ne'ebé loos duni, instala fatin lixu ida agora ne'e, husi kompañia China Harbour, maka hala'o hela ha'u-nia projetu ne'e iha sidade laran, iha área balu, agora daudaun seidauk hetan. Hanesan mós, maluk-oan sira-ne'e, ita-nia komunidade sira husu katak iha ami-nia área seidauk, ne'e loos duni, tanba kompañia halo etapa por etapa iha fatin seidauk hotu. Tanba sira instala kuaze fatin 7000 iha ita-nia sidade, ba iha komunidade sira hotu, ba iha jardín, no ba iha merkadu, ne'e maka iha kuaze hira kedas, mas agora daudaun sira instala kuaze kala 500 resin ona, agora ha'u, sira seluk ne'ebé sei kontinua. Iha parte seluk, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili sei halo koordenasaun ho Diresaun Servisu Saneamentu Munisípiu Dili hodi buka solusaun. Ita hotu haree lixu iha Dili laran nakonu loos, loroloron aumenta, aumenta, tuan sira seidauk lalin hotu aumenta. Ne'ebé lixu prioridade, ami-nia servisu ne'e koloka lixu hanesan prioridade númeru 1 kedas ne'e. Iha problema balu maka tenke halo atu kompleta para lixu ne'e bele hamoos. Ida maka viatura sira, kareta sira ne'ebé maka iha ne'e ne'e tenke aumenta tan. I ministru fó ona orden atu aumenta kareta 50. Na medida em que preparasaun ba instala kareta foun sira mai, lixeira sira ba tula lixu sira ne'e, foun mai ne'e ne'e, ho ekipamentu sira, ami agora koordena hela ho kompañia be instaladora ne'e, kompañia be hatama sasán sira ne'e mai ne'e, atu sira bele instala lalais, ou rezolve tiha problema ruma, tékniku ruma ke seidauk rezolve, tenke rezolve tiha para instala para buat sira bele la'o ne'e. Na medida em que buat ne'e instala, prosesa hela, kareta sira ne'e maka la'o hela, la'o nafatin, ha'u horibainrua ha'u bá tun ba fatin sira ne'e hotu, to'o merkadu sira ne'e, ha'u haree, ha'u fó kedas orientasaun ba kolega sira servisu AMD ne'e, atu bele foka lixu ne'e hanesan urjente, prioridade númeru 1, urjente para bele book. Ne'e sira book hela, agora presiza kompleta ekipamentu, viatura 50 tan para bele aselera ne'e. Orsamentu ne'ebé governu aloka hodi sosa kareta ho ekipamentu modernu ba jestaun lixu ne'e hamutuk tokon hitu ho ekipamentu ne'ebé modernu atu bele fasilita projetu ne'e la'o ho di'ak. Abraão Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.